Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana hari ini angin kenceng. Bang Mail naikkan sendaren 2. Tapi nggak malah kelihatan, kecil kali pun. Halo Bang Mail, gimana Bang Mail? Wis mantap kali. Bajunya seragaman sama layangannya, tapi sayang layangannya nggak naik. Layangannya mabuk. Tahu aku di mana tempatnya. Itu di belakang situ masuk kan? Di sebelah sini. Hitung aja dari apa itu, dari sini 3 pokok, dari perbatasan 1, 2, 3. Tengoklah nanti. Masuk sana, baru sini sama sini, baru sini. Ya masuk jalan itu kan. Nah sini kan ada sawit, perbatasan antara sekolahan sama punya Nadira. Nah itu terus hitung 1, 2, 3. Gitu nanti ketemu 3 pokok. Hari ini suasana angin kenceng, banyak anak yang. Hai Bang Paris, mana layangannya Bang Paris? Wih, nggak kelihatan Bang Paris. Oh iya ya, kecil ha. Pas matahari Bang Paris nggak kelihatan. Nah ini joki andalan ini Bang Paldo ini. Sampai. Nah ini Bang Paris. Wes. Tim apa itu? Tim hijau-hijau. Jangan di situ, bintang. Gesek. Putus sini nanti kalau gesek. Kok sini? Sini. Wih, anginnya kenceng. Jadi layangannya mantep. Gapangan ada 2 naik. Yang satu liar ini. Iya, Bagas pun dibawa sini gapangannya pasti naik itu. Anginnya kenceng. Ajalah Haris. Lah punyamu ayo. Di panjer. Hah? Udah bolong-bolong. Ya disolasi lah. Sayapnya bolong besar juga. Disolasi bisa kalau di apa? Patah sayapnya. Nah, kalau patah ya udah lah. Ini Bagas jalur 9. Halo Bagas, ketawa senyum-senyum, ganteng kali dia. Anjay. Nah kalau ini preman joki layangan nih. Awas sambitan. Kalau sambitan putus dilarang nangis lo ya. Nangis lah. Kalian pun apa dekat-dekat pun. Nah itu pendek-pendek kali pun nanti apa kena itu sendaren. Punya siapa sih cedek apa papiran kayak? Enggak, yang kecil yang layangan tempe. Oh, layangan Bagas. Awas lo nanti kena apa? Apa? Gesekan kalian. Gesekan ya ganti. Ganti. Ya mana Aci? Oi, tang. Enggak apa-apa Bang, gesekan aja, Bang. Gesekan aja, putus dilarang nangis. Nanti bintang yang Kalian tengok ya nanti. Ya, wajah kalian. Apa nama YouTube-nya? Satya Wirastika. Satya Wirastika. Lupa tadi mana namanya. Iya, aku juga. Jadinya ini. Kok HP-nya ada? Enggak, jadinya enggak lah. Wajah kalian ganteng-ganteng kali. Yang awalnya tuncian jadi nggak nunci. Keren. Channelnya isinya ya muka kalian semua itu nanti.
Yang tiap hari yang di video kalian pun yang main sini. Hah? Baru aja doh. Nanti kalau kalian tengok di subscriber. Itu sama. Itunya pas-pasan. Yang paling apa yang kecil itu punya siapa? Paling jauh itu? Mana? Punyamu, Gas? Nanti kalau putus nggak boleh nangis loh ya pokoknya. Cuaca enak kali ini. Kenceng kali anginnya. Mari. Aduh. Pokoknya selama gapangan suaranya sendarenya masih kenceng, berarti anginnya kenceng. Kalau sendarenya udah nggak kedengeran, berarti ya anginnya mulai jarang. Tapi moga-moga sampai maghrib sampai malam nanti kenceng. Us kayak jelly. Siapa narik? Bintang masa. Yang lasa minggir, jangan sama kawannya. Minggir sendiri yang lasa. Nanti kena kawannya, putus. Awas putus. Minggir yang lasa minggir. Nanti kalau putus nggak boleh nangis. Punyanya Bagas mana? Bagas apa itu? Bagas Mail. Ya sampingnya Mail. Ini pun benangku tak nyampe kayak separis lintang enggak? Halo Bang Faldo. Ini benangnya tipis nih. Nama ini double 2. Hah? Berapa dulu? 3. Hah? 1. Weh, Bagas. Gas. Pantaslah kau bilang tebelnya double 2. Suka sekali kalian anginnya kenceng. Coba kalau nggak ada angin paling perengut aja. Papirannya lasa kali papirannya Awi itu. Ih. Hampir aja. Anginnya kenceng. Awas, yo kena itu lo. Minggir kau. Ya punyamu lasa, turunkan aja dulu, minggir. Daripada dimarah kawannya nanti kamu. Di belakang sana loh, Bintang. Di belakang. Turunkan dulu di belakang. Loh. Kena kawanmu lagi enggak? Adekku pasti terbang nih. Ini adekmu? Masa ada adekmu? Ada, kan? Kayak gitu. Kayak jelly deh. Hah? Ada baru beli. Wih. Mama. La. Kayak jelly, Mbak. Liar kali papirannya ini. Tapi gapangannya itu anteng. Iya, gapangannya enak. Tapi tadi kurasa udah bisa aku tarik gini loh. Bikin sakit jantung aja. Kenceng kali pun anginnya. Pegang minyak aku. Sama saja mah. Gila, kenapa kan gara-gara neko? Iya, kata kok itu kan belakang. Kalau yang Enggak. yang lodoyonya apa? Awas kena barang deh. Tajus itu. Iya, aku tahu.
kopi. Tak kopi apa tadi? Tuh. Paling pendek di sini. Gila, ini benang satu loh nih. Empat atau tiga nih depannya. Takut papiranya mau ku apakan nanti mancep pula. Liar kali dia. Raman jibak itu belum terjual. Belum. Jibak yang hampir ngenain aku. Yang kecil. Yang mana dong? Yang hitam. Emang ada? Ada dulu aku pernah Oh, yang dulu ya udah dong, udah kejual semua. Itu pesenan itu. Mantep pas kali depan aku. Iya, sampingmu dulu kan waktu ngetes dulu. Sini muda. Itu sempat kena kepalamu bocor waktu itu, iya kan? Kenceng kali ya. Bisa terjang. Sini muda. Depan mata. Di sini. Kaget kau? Kaget kan kau? Di sini. Kaget. Waktu itu sedang setting. Kalau ini kan enak mau mayung dia. Kalau aku nggak mau mayung ini. Kalau punya aku yang waktu itu. Udah tuh punya bagas. Yang tak pancet di rumah yang anjleng itu nggak mau mayung. Tidak ini tak lu. Naik turun ya. Padahal ini Kau dari tadi siang ya, Do ya, sebelum Jumatan. ya sebelum Jumatan kan aku kesini. Nah, Baru tuh pulang manjer. tapi sebelum Jumatan kan kau panjer juga depan rumah ya? Iya. Sampai pulang Jumatan. Dibilangin Rope aku soalnya. Pulang Jumatan. Itu punya si Paldo ya. Mana, Riz? Lenganmu. Anjelem. Enggak, ya itu ya. Bisa pula macam itu. Kalau tinggi-tinggi ya kayak gitu benangnya malpong. Aku enggak. Tahu El? Masih tinggi. Lah iya nggak bisa. Kan yang tadi siang anjlem. Heeh. Yang tadi itu lah yang tadi. Kan gini dulu. Heeh. Muter-muter dulu. Tapi kamu mau dikasih layangan sama Bagas? Ambil. Terbangi. 2 meter ke sana. Itu ambil pakai sepeda. Itu yang lama yang dulu itu loh, Riz. Heeh. Anjlem di situ. Heeh. Bener ambil kalau ada